Wenzangu, kĩla ndonya ũmũkũlya nĩ ti maintain mũuo. Ta tikethe andũ ma ũkulunguungany'a ũu. Wona na release wathi wakwa, Wilberforce Musyoka, you are my friend. Mielo, you are my friend, my great friend. Kasolo, you are my friend. Masekete, you are my friend. Ndekea Muthanga, you are my friend. Kascratch, Kenny Bizo, Mister Wise, Kaviru, BS Kaviru, you are my great friend. Asanii onthe, Akimu, akina nani, asanii onthe ala ndanataja, John Mbaka, John K, etwa ata Katungwa, na mwenzake anaitwa Zipporah. Zipporah Eric, Stella Mengele, Fortune Mwikali. Fortune Mwikali, Mama Africa. Hao wasanii wote nikirelease wimbo, nataka tushare link yangu tafadhali. Ata mbaĩ ya Mũkamba, na vaa nĩ The Kims Online TV, na The Kims Online TV now'o mũtandao ũla ũtongoetye vyũ, eh? Vaa Ũkambanĩ kũkũete stories syonthe ila siendee ũtrend, stories syonthe sya asanii, stories syonthe sya maũndũ ala maendee kwĩkĩka wĩkwataa vaa nthĩnĩ wa The Kims Online TV. Na ũmũnthĩ nĩneetha na ĩvuso ya ũvika Machakos, na naũka Masakũ ũmantha mwana ũmwe ũsumbũĩte sana mũtandaonĩ, mũndũ wĩ Dan Pin. Nakwĩa nĩ vaa Machakos Town, na yu nĩenda nĩkũne story nake mũna wakwa wa vinya mũno sana, na ti ũngĩ nĩ mũndũ wĩ Dan P. Dan P. Yo, man. Wĩw'ĩte ata, bro? Fresh kabisa. Wĩ fiti? Kabisa. Yaani mwana ũyũ wĩsĩ The Kims no ta yatwĩkie nĩ mũtandao wa kũthurwa ũtĩ nũndũ ndiĩsĩ kana no tũmine mĩĩ ĩlĩ kana ĩtatũ tũtonanĩte. Hii ni TV yetu. Vaa nĩ mũsyĩ kwitũ. Yeah, na no nginya twĩkale tũkũnĩte o syĩndũ. I can recall, twĩ kwa Maima wambĩie mwaka wa 2024 nĩ back to back. Wende ata? Nakwĩie nĩ back to back, na nambĩĩsye immediately. Na nĩ prepared syĩndũ kadhaa, na ndienda syĩndũ sya dry, nĩenda syĩndũ syũka syĩ mbyũ, syĩ mbyũ. Nũndũ nakwa nĩ mboka mbyũ mbyĩ. So nĩenda kĩndũ kwĩvũa kĩ kĩvyũ. Na nĩnĩendee na kũ prepare. Na already ve ũmwe wĩ ready, nĩlekilye audio na video yũkĩte Saturday. Katete. O kwa ũkuvĩ, mũndũ wĩ Dan P, mũndũ ũla ũkũsyaĩĩsye vala, labda nĩ ĩvinda ya mbee wakomana na sura yaku. Nĩenda wĩtũmĩa kamera ĩĩ introduce, you just introduce yourself. Yo, nĩtawa Danny P, mboka mbyũ mbye, mũsanii wa mbathi sya kũmũtaĩa Ngai. Na nĩninaa mbathi sya inspiration, kana mbathi sya ũthuthya andũ. Yeah, na numĩte Ũkamba wa Mwala, vandũ vetawa wa Mũnyũ, kũla kwasawa mavisa. Na, yeah. Umĩte Mwala, kũla kwasawa mavisa. Mavisa na ũsanii. Kabisa, no kyo kĩmwe. Yeah, that is art. Art no art. Kwoou kwa ũkuvĩ yu ũsanii umĩte wa Mũnyũ. Wow, that's good. Mũndũ wĩ Dan P, mbathi syaku nĩsyĩkĩte nesa mũno sana vaya mũtandaonĩ. Na nĩndonya tu kwenda ũmanya changamoto ũtonya kwĩthĩa ũ experience, wĩsĩ ĩla wendee kwĩka music. Kwĩ andũ aingĩ mũno masyasya na makyasya mũndũ ta Dan P, huyu mtu ame make it. Vai changamoto ũkomanaa nakyo. Labda nĩwĩtha ve changamoto ũkomanaa nasyo katika game ya usanii? Wathi nĩ changamoto nitũavo mbingĩ. Na sometimes nĩkaa wathi ũkethĩa wathi ũyu content ĩla yĩvo. Na andũ vyũ ala mamevikĩwa nĩmeona wathi wĩ mũnene vyũ. Lakini wĩthĩa changamoto kya kũkwata platform sya ĩsome push, kana andũ kwĩsa trust maũpush, kũpush kĩndũ kyu kĩvike vaya nĩ kana kĩmanyĩke nesa, kana reality ya nũkũnĩte kĩndũ kĩna impact nene mũno. Kyu challenge kĩmwe, challenge kya kelĩ wathinĩ, no syĩndũ isi sya kawaida itũaa kw'o. Na kwĩthĩa no wakũna wathi, na ũkũnĩte wathi, maybe fellow artist, misunderstandings. Fellow artist nũtonya ũkũna wathi we wĩna motive different, na fellow artist maikwosa tofauti. Na ũyĩthĩa we ndwĩ na ũndũ kabisa, lakini fellow artist mayambĩĩa ũfeel nĩ ta wĩka, kana mayambĩĩa kũintroduce competition into the music. Nakwa nyie ndikũnaa wathi wa competition. Yeah, ndicompeteaa wathinĩ, nditegemeaa wathi for survival. Yani, so ndina need ya compete katika wathi. Yeah. Mũndũ wĩ Dan nĩwasya asanii aingĩ most of the times nĩmekaa wathi ta competition. Nĩndonya kwenda ũmanya katika sector hii ya gospel, kwĩna competition? Sana. Okay, competition is good. Pena competition ĩngĩ healthy. Competition ya kwĩthĩwa wĩwakĩte harder. Na kĩla pe kĩla twĩtaa kĩwĩu kĩseo. Healthy. kwĩtha wĩ work hard, wĩ make better than a friend who is doing good. Na wambaa ũmũ appreciate, lakini wĩthĩa no kũ make bidii ũmĩvĩtũke angĩ. Lakini ve competition ĩngĩ yaĩ kĩwĩu kya wona ndwenda mwenzako ayumĩla mbee waku. It is like you are blocking. Na wenda ũshaini no iwe wĩ weka. Yeah, isu yo nthũku. Dan P, ithe tũkwĩsĩ na music ya spoken word. Nĩ kyaũ kĩũtumie benganĩ? Okay, kuma tene neeka spoken word, yavika vandũ nakũna mbenga. I think mbenga ya mbee kũlipũka nĩ ĩla ĩvinda ya corona, ya trendiie mũno. Na it's a style, style ya mbenga nĩmĩtũmĩaa especially ĩla pena kĩndũ ngwenda kũpush to the nini, content fulani ngwenda kwĩkya kwa audience fulani ta ya Ũkamba, na pia nĩ vata na kũpromote culture. So ve mbathi ndeka na style ya spoken word. Again, style ĩsu ya mbenga nĩ so easy to penetrate through kana kũpush nthĩnĩ wa region itũ ya Ũkamba. Yeah. Of late, nĩtũnonie mũndũ wĩ Steven Kasolo akũna mbenga. Andũ aingĩ nĩmakwĩkũlya, nĩwĩtha Steven Kasolo nĩwona kũinspire mũno we kũkũna music ya mbenga? Kasolo aĩ mũndũ wa mbee. Ĩvinda nakũnie wathi wetawa Tila waĩ mũna mũno. Ketha nĩ nenge Tila. Wathi waĩ mũna mũno vyũ. Aĩ mũndũ wa mbee kũmbĩa nĩ change wathi ũsu from mbenga style to a better style, another style. But I stick to that. So, ndiĩsasya Kasolo yo nĩnspire kũkũna mbenga. Onake nĩwe mũndũ ũmwe onakemea mbenga mũno sana. But maybe avikie vandũ ona kĩĩ no yekinya thitũ. Actually, ndi ũthũku yĩvo. No tondũ ona in other countries andũ meina gospel music na style ya afro. Nigeria nĩ makaina style sya kwoo, techno, na pia the other communities maina kwatĩa style ila sya kwoo, na style itũ ya Ũkamba nĩ kyaũ? Mbenga. So vaina thĩna ya kwina mbenga. There is no, vai issue, vai vandũ vaandĩkwa eyo style ila twaĩle kwina. Kwoou Kasolo e sawa, ino mbenga. Aitũ twĩ o sawa tũyina mbenga. Yeah. Next project, ana yu project ila syaku sikwĩtha syatĩĩte mũndũ ĩ Dan P. Nĩenda ũmanya, wĩ stick bado kwa mbenga ĩ kana nũsyoka kwa spoken word? No nasya nyie nĩ mũndũ ũmwe nĩ predictable. Na oyu tũilyĩ yu nũtonya ĩkala. Nyie ona nĩna wathi ngũnĩte wa techno. Wathi mũna mũno pyũ. Techno house, the kind of wathi mũthũku mũno pyũ, na no ngwĩsolekya. So, anytime ma fans makwa mwĩkala mweteele, or any style ĩla yoka, tũkamĩ accept. Nũndũ nyie ngũnaa kũlingana na inspiration ya wathi ũndũ yoka thĩilye. Yeah. Kwoou spoken word, isu ndiĩsa kũeka, it's my thing. Na pia mbenga styles, nĩngũkũna mũno. O yuyu wiki ilĩ sivĩtie, Ũkambanĩ nĩkwĩthĩe kwakanĩte mwaki mũno sana. Na nĩndonya kwenda ũneenee kĩndũ kĩu. Ngalĩko ya asanii, ngalĩko ya mashambiki. We wĩna message ĩva kwa asanii na still wĩna message ĩva kwa mashambiki? Kĩla ndonya asya, kwakanĩte mwaki wa kyaũ? Nĩngĩ ndio wĩsĩ kĩla ngũmaanisha. Okay, ĩkwĩthĩtwe na fracas mbingĩ katika gospel industry kana gospel ministry. Na nĩ syĩndũ ila nyenda support ya, na ndi vata na ila tũkwanĩka. Actually, isu ĩ one of the main reason nĩkũnie wathi ũũ wa Katete, Kasĩlĩlĩ. Nũndũ wa ũsisya tabia, not only in the gospel industry, but katika normal lifestyle thitũ, ta ma youth. Mũndũ elika TikTok ũkauna aropoketwe syĩndũ nthũku mũno pyũ, syĩndũ ũtenda syana syaku ikona. Na vayĩsaumĩla ona andũ makatũma nudes na syĩndũ sya uchi na syĩndũ nthũku mũno. So, purposely nainaandĩka wathi wa ũkany'a andũ. Katete nĩ kasũni kekalaa kakelelete, na kaithaa kayĩsĩ ũndũ, kaithaa kesĩ ũndũ kwasya. Nĩkyo wĩw'a wathinĩ wakwa ninĩte ĩ. Katinda mitandaoni kavũĩte kelele, katinda mitandaoni kũlova kwa mũshodo, kendete violence, kendete mũshakekeke, ũshagĩdĩdĩ. Yu ũshagĩdĩdĩ mũshodo nĩ syĩndũ siũmaanisha ĩ. I think ũndũ wĩ connect, kĩla mũndũ nũkũelewa nĩ para. Lakini yu ũshagĩdĩdĩ mũshodo towards tũndũmĩte. Nĩ twakwa, yu nĩ twa feelings syakwa. But nĩ kĩndũ ta Google ũkakyona, meaning andũ aa makũnaa kelele sya syĩndũ mo ene matekũelewa. Yu yĩmaanisha ũshagĩdĩdĩ nĩ syĩndũ yani ite make sense. Ona ũka Google ũtona ũshagĩdĩdĩ vandũ. But isu kolokolo isu isyo maendeesye. So no kũmakany'a asanii maitũ, ndikeona need ya ũtinda tũemanĩtwe kyaũ. ũkona maumanganĩte, makinyanganĩte, kolokolo mwingĩ wendee katika gospel. Na secular ĩmatũsindĩte mũno vanene. So, ideally, nyie nĩ play ya chini, na ndi artist ona ũmwe tũkosanaa, but for this one, no nĩone nĩlikĩle katĩ nĩmatavye ũkweli. Of which kĩndũ kĩĩ kĩituma nĩemanwa na any artist. Lakini ũla ũkĩũmũguza ew'e kweli, huyu mtu anaongea point. Mungu atanibariki 'cause nimesaidia. Eh? Tũsisyei tũtũnge ngosi veo vala yatũĩte, ĩvinda yu ya Kasanga, Pisi Mũlu na Kĩgame. Yani tũtũnge gospel vala yatũĩte. Na tũyekana na kusukusu mwingĩ ũtatethya. Yeah. Kwoou ũla ũkwĩw'a kĩndũ kyu kĩmũtethetye, nũkũnĩ bless. Mũndũ ĩ, Dan P, nĩndonya kwenda ũmanya, kwĩna rumors syĩndee ũcirculate mũtandao, ndisĩ kana nĩwĩthokomania nasyo. Syasya kana wathi waku wa Katete, ve mũndũ ũnatargetĩte. Can you make that clarify? Katete naĩ kasoni. Katete, okay, kĩla nĩnapiga nini wathinĩ ũno nĩ the problem. Ti mũndũ. Na I'm part of it. Ntho nakwa nĩ kolokolo ũsu ninĩte. I'm part of it. Na wathi ndũmentionĩte anybody. Ti sawa? Katete nĩ kasoni na noko ninĩye. Na ntha no kew'a woka kamĩĩa. Kesĩlwa vaa ũlũ kamĩĩe nyũka no mũnuka. Na kaivĩta nye ndi ũndũ nĩka. But Katete, wathi vai mũndũ ĩtargetĩte specifically. To be honest vyũ. Wathi ũũ ndithi ũrecord studio. Vai mũndũ specific nĩnatargetie ngasya we ngimĩte. Na ĩngĩ ta asanii mambĩsĩ nyie ndiemanawa na any artist, vai artist twĩ ũthũ ona ũmwe. Ndwĩsasya ngimie nganya kana nganya akuna. So no wathi wĩna moral values, wĩna wathi educative. Na nĩ wathi ũtũtethya ithyonthe ta Akristo. Yeah. Wĩna message ĩva kwa mashambiki ala matũsyaisye oyuyu na mashambiki ala makwona video ii yitũ na mashambiki ala matũsapoteaa mũno kĩla twĩkaa? Most of the times nũtonya ona shambiki akyasya, for example, yu tũnene kĩla kĩendee trend oyu mitandaoni, twĩ mũthenyanĩ wa wĩo, channel kyake mũndũ Steven Kasolo nĩkĩnapoteie. Na watata kũisya reaction ya mashambiki aingĩ, nũkwona andũ angĩ mayasya, "Kĩĩ nĩ kiki, kĩĩ nĩ kĩndũ kĩteeleka." Unaona, vitu kama hizo. Nĩ kyaũ ũtonya ũtavya shambiki ala mo wĩa woo methaa me vaya metelete, mataaminia kĩla labda mũsanii ũtonya kwĩthaa ũpitia? Kĩla ngwasya mafans maitũ, kwa mavinda maingĩ, tikausĩkae kũkimania asanii maitũ. 'Cause kwa ũkuvĩ tũkitoma support, tũsupport asanii maitũ. Na there's no way Kasolo ũtonya ũkĩla akasya channel kyake nĩkĩakĩiwe. Ĩsĩ channel kĩĩ kyake nĩkyo wĩthasya family yake nakyo. Sure. Na Kasolo ena andũ aingĩ ũtethasya. Na channel kĩĩ kyake nĩkyo source of, I think, main source of income ya mbesa syake ila ũtethasya asyo. Na again, nĩkyo platform ĩla wanengiwe Ngai a preach ministry yake nakyo. Na vai ũndũ ũla ũtonya ũkĩthaũkĩa. So, first, pole sana kwa Kasolo kwa kupoteza channel, of which I'm praying and hoping that itarudi. Mboya sitũ yu kwa asanii ala ma wendo mũseo. Nĩ channel kĩsyoke. Twenda channel kĩsyoke. Ĩkĩsyoke nũndũ, you know, I'm also putting myself in the same shoes. Ngona yu ketha ninye yu kyakwa kyaĩte kana, na nĩ channel kĩnene mũno kĩna over 580,000 subscribers. Kwoou tũsupport Kasolo na tũikita kũmũthuthya ĩvinda ta yĩno. Actually, nye yu ĩla nĩnonie kĩu kyapenie namwandĩkĩie message ya kũmũtethya na IT, nini, skills ila nĩnasyo nini sya IT. Nilimwandikia what he can do. So, any other artist kana any other person mwenye anajua Kasolo, ama umujui, enda tu muinbox ama kwa hizo comment zake. Mũtavye kĩndũ kĩla ũtonya kwĩka, tũmũtethye kyaũ, atonye kũrecover channel. Lakini ndũkoka ũmwandĩkĩa matusi vau. Ndũ make sense. Yeah, so, nĩngũhope channel kĩũsyoka. Actually, kĩ under Ngoma Management na nĩ very possible. I think they are accountable. Na ĩkĩũsyoka. Yeah. Tĩminũkĩle mũndũ ĩ, Dan P. Video ya Katete tĩmĩetele ndĩ? Katete ke YouTube already ta audio. Mafans onthe ma Kims Online Media na Mbokali, Mboka Mpyu, Danny P Mboka Mpyu. Tũlikei katika channel kyakwa kya Danny P Mboka. Subscribe na watch audio. Twetele video ĩla ĩkwĩtha yũka weekend ĩno yũkĩte. Yeah, na nĩ video mpyu pyu. Yu video nĩyo mũkaelewa nesa Katete. Yu ona yu syĩndũ mbingĩ mũkũlangya oyu yu mũyĩsa kũelewa. Lakini video nĩyeletye nesa Katete na ĩ video ĩmwe crazy mũno vyũ. Yeah. Mũndũ ĩ Dan P, wathi wa Ũkamba oyu yu atata kũisya, ũtonya kũũrate ata welekele va, aswa wa gospel? Wathi wa Ũkamba wa gospel, no nasye nĩwũkĩlĩte to some level. Apart from o twindo kolokolo ũke kũlikĩla vaa katĩkatĩ. Tũkaũthesya na tũyũtwaa level ĩla tũũtwaĩte. Wathi wa gospel Ũkamba oyu wĩ mũnene mũno vyũ, na nũselĩte out mũno. 'Cause now twĩna asanii maitũ ane mamanyĩkĩte nthĩ sya nza, makamanyĩka Kenya yonthe, na nĩtũendee kumĩla. So, wathi witũ wa Ũkamba ũtialĩtye unity na kwendana, kwendana na kũkwatana. Akamba twendane, tũkwatane, tũkĩlany'e. Na ũndũ wasisya yu ta Ĩkũyũ, kĩtũtũmĩwa example, ĩnatendete la, nini, launch syoo kadhaa. Wĩthĩaa mausĩanĩe vu mokĩte ũsapotiana. Lakini sya Akamba nũtonya ũvanga event ũkethĩa kwĩ andũ meũkusany'a ũmwe ũkanyagiana, tũika support, tũikeka ata. So, kĩla ndonya asya, wathi wa Ũkamba ũendete levels. Na nĩ kana tũ sustain na tũkĩlye zaidi wathi wa Ũkamba. Twendanei, kĩndũ kĩla ninaa, by the way, tikyo Myelo winaa. Na kĩla ninaa tikyo Wilberforce winaa, na tikyo Kasolo winaa, na tikyo Masekete winaa. Masekete, wathi wa Masekete yu ndũtuma wakwa ũtheea. Na wathi wakwa ndũsiĩĩa wa Masekete. Ĩla na release wathi Masekete support me, nũndũ kĩla kyakwa nĩkyo mafans meũpush. Na mafans ala maku na makwa, we wa release, onthe namo me unite o mapush o kĩĩ kyaku. So, ndiona issue ya, vai mũndũ winaa ta ũngĩ actually Ũkamba. Unless you are trying to copy someone, na of which ndũkopi mũndũ ũkatw'ĩka we. Kĩla mũndũ aina creativity yake, na waina kĩndũ kĩte kyaku kĩũkũnwa copyright. So, entha ndinakũnwa copyright, ninĩte creativity yakwa, na it means nĩ kĩndũ different na kya mũsanii ũyũ ũngĩ. Kwoou tũkwatane Ũkamba, tũsapotiane, na wathi wa Ũkamba wona wokĩla vyũ. Nenia your fellow artist. My fellow artist, my fellow artist now you. Ti aini ala onthe mwĩ katĩ. Ndeke ya Mũthanga, Masekete, a Kasolo, a Mama Africa, a Myelo, Wilberforce, a Fortune Mwikali. Onthe piũ na ala ndana mention. Asanii enzangu, kĩla ndonya ũmũkũlya nĩ ti maintain mũuo. Ta, tikethe andũ ma ũkulunguungany'a ũu, maku. Yani, pe some artist nĩ ndũũ namo mũno piũ. Na nonete maturity katĩ wona. Ve jamaa wĩtawa Meshack Mwengei wa kwitũ. Ndiasya ũu nũndũ wa kwitũ wa Mũnyũ. But mwana ũsu ndendaa ona andũ meũkosana. Kila siona asanii maenda ũvĩtana kidogo, akameta vandũ, akamathooea choma, na imatũngĩanĩa. Ĩsu no example nonete na nũ reunitĩte asanii maingĩ. Ona visa Ngai mũneew'a asyai naumĩla, andũ aingĩ mayĩsĩ, lakini mwana ũsu iwe mũndũ ũla mũno mũno ũnausĩkaa kũtũngĩanĩa andũ. So asanii maitũ ma Ũkamba, tũkwatanei, tũkũnei syĩndũ ĩmwe, tũtethanie, na tũyekana na kũkinyĩana, tũekane na iw'ĩu, twendane, twethĩana tũsũvĩane, na tũisũvĩana masyĩtwa maitũ, tũikaumanie ngũa. Ĩla wa troll mũsanii mwenzako wamũtheesya, ndĩũ make sense na ndĩ gain kwaku. Ĩla wakima mũsanii mwenzako, ndĩũmaanisha we nũũkĩla. So, ĩnthe kũtavany'a syĩndũ, tũtavany'e na mũuo, tondũ nyie nĩmũtavĩtye Katete na mũuo. Ndeũkima mũndũ, lakini o reality na mũuo. Nde na ũthũ na mũndũ. Yeah. Dan P, neena na mashambiki maku ala maũkwete kw'oko mũno sana vaya mũtandaoni. Mafans ma Danny P Mboka Mbyũ, mbee nĩenda ũmũtũngĩa mũvea mũnene vyũ nũndũ mwĩthĩĩtwe mwĩ real kwakwa. Nyie kuma ĩla nambĩĩsye wathi, ndyathooa any views, any subscriber, ndyathooa kana ngaĩva tenyu yu ma YouTuber mũke kũnioji, kana anybody. Vai vandũ naatũmĩa mbesa kũ push content. Ateo kũrekodi na kũshoot. Mbesa syakwa ithelelaa vu, na vuvu ndiekea mashambiki maka push. So kĩla ngũ request mafans makwa so far ĩnonete love nene nũndũ oyu nĩangĩe 10,000 subscriber. Wow. Patiele tũ subscriber tũnini tũtavika 500. Nĩvikye 10,000. Na nĩ sure wathi ũũ wa Katete nĩtũũvikya 10,000. Mashambiki ti ama kũsyaĩsye va? Ĩ, mafans makwa likai kwa Danny P Mboka, mũ subscribe. Make sure wa subscribe na ũitũmĩa andũ 10, mafans maku, mabeste maku. Kĩla mũndũ atũmĩa andũ make 10, nĩtũkũkĩla. Na ũisyoka ũsubscribe, nũndũ UTV ĩno yo ĩtũkĩlasya. Na nĩtũenda thĩũlũ, nĩ kana nakwa ĩla nooka ũkũnwa interview vano, ũkethĩa ĩna following nene, nayo no ya mbaka, na mũsanii ũla ũngĩ na ũla ũngĩ. Kwoou mafans makwa nĩmũ promise kũendeea na ũmwĩka nesa, ndiamũ disappoint, mũyambĩw'a kaũnĩ wa asanii, mũyambĩw'a kolokolonĩ, na mũika expect mwĩmbĩw'a kolokolonĩ ũsu. Nĩendeea na ũmũnenga syĩndũ mbyũ mbyũ, na tũendeei na kwĩkala vaa nthĩnĩ wa Danny P Mboka Mbyũ. Dan P nĩwaweta kaũ wa asanii we ndũkoneka kw'o. Nĩ kyaũ kĩtonya kwĩthĩa mũndũ wĩ Dan P kĩkyangĩa mũno kaũ wa asanii? Kaũ wa asanii ũkyangĩawa nĩ, ndĩsĩ nĩmĩta illiteracy kana nĩ andũ primitive, kana nĩ lack of exposure, kana nĩ immaturity, kana nĩ kyaũ. But Ndieleawa nyie, kaũ wa asanii ũũ wĩthaa kw'o watĩĩaa mũno mũno vyũ, mwesa ũthi ũvika mwĩso ũkamakũlya, "Yu nĩ kyaũ kĩtumĩte mwambĩĩsya kolokolo?" Mũndũ aikwĩa, "Nyie ndyĩsĩ. Nĩtwaeka, nyie ndyĩsĩ." So now you wonder, ndieleawa nĩ kyaũ asanii kĩmaĩsaa. But nĩkwatya mũno mũno nĩ kwĩtha no kwĩkĩa ngoo yaku na kĩwĩu. Kwoveea ngoo yaku kĩwĩu. Twekanĩsye kĩwĩu na aoe na andũ ma ngoo nthũku. Na tũyendana. Asanii vaina haja ya ũkinyangĩana. Kĩla mũsanii akũne wĩa ũla wake na tũisapotiana. Tũilekasya wathi su ũmwe. Ũmũnthĩ ngalekya wathi wakwa. Na ndiona asanii ala top ta 15 of them manipostia. We wĩsĩ wathi wakwa no ũkwate 1 million views. Sure. Nalekya katete asanii mbee wa 50 manipostia, wathi ũsu nũkwata views mbingĩ. Wona na release wathi wakwa, Wilberforce Musyoka, you are my friend. Mielo, you are my friend, my great friend. Kasolo, you are my friend. Masekete, you are my friend. Ndekea Muthanga, you are my friend. Ka Scratch, Kenny Bizo, Mister Wise, Kaviru, BS Kaviru, you are my great friend. Asanii onthe, Hakimu, akina nani, asanii onthe ala ndanataja. John Mbaka, John K, etwa ata Katungwa. Na mwenzake anaitwa Zipporah. Zipporah Eric. Stella Mengele. Fortune Mwikali. Fortune Mwikali, Mama Africa. Hao wasanii wote nikirelease wimbo, nataka tushare link yangu tafadhali. Kila mũndũ ashare link yake kwa Facebook. Wathi wa Katete video nũkĩte release. Asanii asu onthe nataja na wa request kwa ngoo ntheu, nĩnyivĩtye vyũ. Meshack Mwengei. Mwengei Meshack. Nambĩlĩlya Meshack, by the way, nthati nye Mwengei nĩwe support, nũnĩsupportia mũno vyũ. Nthati nambĩĩsya nake ndiĩsĩ, lakini one of my Basil Bisengo. Basil Bisengo. Ai, ko twĩzolilikana onthe. Gladys Kanya. Kina Gladys Kanya. Ndethesyo malilikana. Kwoou ve asanii maitũ ma Ũkamba inyuonthe. Maima Kĩthungo ra, Kalandine, Karanga. Asu onthe tĩsene mabeste. Nalekya wathi wa Katete na wa request kila mtu anipostie kwenye mtandao, hii wimbo isonge vizuri, na nitashukuru sana. Na mũsanii ũla ũngĩ alekya next, Wilberforce alekya. Tũi unite u kila mũndũ amũpostie. Na nĩmwona big change in the industry. Kwa imagine asanii asu onthe nataja na ala ndanataja, onthe meũvika around 100. Na kĩla mũsanii ainenga 10,000 views. Kĩla mũsanii aposti kwake ainenga 10,000 views. This imaanisha nkwata 1 million. Yeah, within one week. Within one week ndapata 1 million. Yeah. Na no tĩka u tafadhali, na tũyũsisya ũndũ kĩndũ kĩĩ kĩkũete matunda. Yeah. Wow. Ithyĩ ma The Kims Online TV tina ndeto mbingĩ. Kĩla waĩlĩte kwĩka, make sure nĩwaatĩĩa mĩtandao yitũ yonthe, The Kims Online TV, Facebook, TikTok, The Kims Online TV, na va YouTube pia. Ndũkolwe nũ subscribe nũndũ ithyĩ wĩa witũ nĩ kũmantha asanii, kũmaete, tĩkakũna story, tĩkamantha nĩ kyaũ kĩendee mũtaanĩ, na maũndũ maketha maendee kwaĩla. We wĩ ngalĩko ĩsu nakwa nĩ ngalĩko ya kĩwanzanĩ, ũketha nũũmanya kĩla kĩendee mũtandaonĩ. Kwoou make sure nĩwaatĩĩa mĩtandao yitũ yonthe, na still ndũkolwe nĩ kũatĩĩa mĩtandao ya Dan P Mboka Mbiu, right? Kabisa. We always keep you updated in time and moment. Bye bye.